Hello friends, sok teisa haino hai lamsogo norokno tinin video kwtal norok nai tongo Energetic Tiprasa YouTube channel. Hwnkhe tinin video title nugwi norok saimankha na ang norokni bagwi tubi haikha kaisa giveaway video. Giveaway video means norok o giveaway participate khaidi, hwnkhe ang norokno kaisa ani torof theke, ani channel ni torof theke norokno ang kaisa gift rwnai. Hwnkhe norok o giveaway video o participate khaina bagwi tam tam khaina nangnai, amorokno chwng tabuk salainai. Basically norok o video ni bisingtwi no o giveaway o participate khai mannai. Hwnkhe giveaway participate khaina bagwi tam tam khaina nangnai, tamo mannai, amo ang tabuk sanai. Hwnkhe puila phano sana muchungo, o giveaway video tangwi khai tongo hwnkha hwnkhe norokni hamjakmung tei norokni support manwi tini Energetic Tiprasa means tini bolte, 2 weeks swkangno complete wngwi thangkha, basically 10K subscriber, 10,000 jona subscriber complete wngkha Energetic Tiprasa YouTube family ni norokni support mamani bisingtwi. Hwnkhe amoni bagwino ang uansukha kaisa norokno ang giveaway rwnai hwnwi ani channel ni torof hoite. Hwnkha hwnkhe phaidi ler karwi chwng tini video no start khailai sinai, tini ni giveaway video. Hwnkhe kaisa interesting mane point tongo, o giveaway o nono ang tam rwnai hwnkhe abo ang last o reveal khainai, tabuk sayako swkang norok tabuk khwnai paigadi je o giveaway o norok bahai khe participate khai mannai e video ni bisingtwi. Hwnkhe phaidi ler karwi tabuk chwng start khailai sinai tini ni giveaway video. Hwnkhe, friends, o puila phano Energetic Tiprasa YouTube channel ni 10K special mane subscriber wngmani giveaway participate khaina bagwi norok charta step follow khaina nangnai. Number one step hwnkha hwnkhe ani channel no subscribe khaijakna nangnai. Hwnkhe ani je agini kwcham subscriber rok je subscribe khaijak, borokni bagwi khe okay, othoba kunu borok jodi kwtal ani channel nai tongo, kwtal viewers rok, or je kunu borok i mane giveaway o participate khaina muchungo hwnkha hwnkhe norok ani channel no subscribe khlai nahadi. Number one step. Number two step wngnai, o video no, i je o giveaway ni video no norok norokni friends and family bai share khaidi tinta social media platform o. Hwnkhe norok Facebook or Instagram or WhatsApp o i giveaway ni video no share khaidi norokni friends or family members rok bai. Mo number two step complete wngkha. Erpore number three step wngkha norok ma khainai ani Energetic Tiprasa hwnwi Instagram account tongo. Hwnkhe ani Instagram account no bo thangwi norok follow khaidi, because aro follower kom kho. Hwnkhe ang Instagram account follow khaikha hwnkhe norok bagwi bo benefit wngnai, ang ani live updates aro rio. So anything norok ano Instagram no text rok khai mannai ta, jodi kunu kam nangwi tongo hwnkhe. Hwnkhe mo khe number three step, norok ani Instagram account no thangwi follow khaidi. Ani Instagram ID wngkha Energetic Tiprasa, same bumung no YouTube channel bai. Last step wngkha norok ani channel ni bagwi kaisa comment swidi je norok bwkhao phaimani, plus bini mane all comment o no logi o thepai rwdi norokni bumung, norokni bumung tei norokni mane para, para bo jagani plus phone number, jate ang norok bai ulo giveaway norok jidi kha hwnkhe norok bai contact khai manna bagwi. Hwnkhe norok charta step saimankha na tabuk tam tam khai nangnai. First step, ani Energetic Tiprasa YouTube channel no subscribe khlai rwdi. Number two step, subscribe khlaimani pore o video no, o giveaway ni video no norokni friends and family member rok bai share khai rwdi. Jesa phano social media platform o, Facebook o phano, Instagram o phano or WhatsApp o phano, jeba kaisa o. Erpore number three step wngkha ano Instagram o follow khai rwdi, same ani Instagram ID ni bumung bo Energetic Tiprasa no. Hwnkhe number four step wngkha e video o comment khaidi, jephano norok je sana muchungmani Energetic Tiprasa YouTube channel ni bagwi, hwnkhe bini logi no norokni bumung tei para tei phone number riwi rwdi, jate ang norok bai contact khai manna bagwi. Hwnkhe mo khe wngkha tabuk giveaway participate khainani steps, charta step tongo ang sakha. I hope norok buji mankha na. Jodi kunu queries tongo hwnkhe norok ani WhatsApp number ano text khai mano. Ani WhatsApp number wngkha 7005583601. Hwnkha hwnkhe tabuk salainai o giveaway mane koidin cholinai. Hwnkhe o giveaway participate khainani jora wngnai, time duration wngnai tinin simin 10 tarik jora, December ni 10 tarik jora. Hwnkhe December ni 10 tarik o hwnkha hwnkhe o mane process paisinai ta, giveaway paisinai, hwnkha hwnkhe result bang daktino announce khai rwnai je sabo sabo mankha amtwi hai. Hwnkha hwnkhe aro tei kaisa ang norok mane comment khaimani bisingtwi ang tin jona select khainai. Hwnkhe tabuk sanai je koijona borok o giveaway mannai. Hwnkha hwnkhe tin jona borok mannai, tin jona borokno ang o gift no rwnai ani torof theke giveaway khainai. Hwnkha hwnkhe norok jeswk mansak 10 tarik jora, December ni 10 tarik jora norok e video o comment khaidi. Hwnkhe o giveaway participate khaina bagwi je je step ang samani abo norok khaidi, 10 tarik jora giveaway cholinai, 10 December jora giveaway cholinai. Hwnkha hwnkhe erpore hwnkha hwnkhe chwng aboni prize rok sabo mankha maya, amo bo chwng vlog video ni bisingtwi norokni bwskango no khainai, pura transparent toninai, aro kunu partiality wng glak. Hwnkhe tabuk hwnkhe salainai ang o giveaway tamo rwi tong norokno hwnkha hwnkhe Ang onek wansugwi naikha do, tamo rwnai, rwnai, rwnai hinwi. Puila phuru wansukha kaisa ring light rwnai, erpore wansukha kaisa Bluetooth speaker rwnai, erpore wansukha kaisa torch rwnai hinwi. Hwnkhe ang to swkangno wansukjak je tin jona borokno ang giveaway rwnai hinwi. But ulo wansukha je amo to ani channel bai aswk link wngya ta, aswk relatable wngya. Aboni bagwi finally ang select khaikha je norokni bagwi ang ani medical field ni related equipment no norokno rwnai hinwi. So ang finally final khaikha BP machine, automatic BP machine, blood pressure measure khaijaknai machine ta. Hwnkhe I hope, ang babio je o machine mankha hwnkhe norokni bo kisa help wngwi thangano, nogo tongwi norok BP rok check khai manano hinwi. Aboni bagwi ang tinta BP machine giveaway khai tongo. Hwnkhe tabuk kisa phunuk rwmano norokno je o BP machine tamo company ni hinwi. Hey friends, norok nugwi mankha na, amo hwnkhe BP machine iko nugwi mankha na o jaga. Amo Control D company ni, tabuk bini omo automatic, hwnkhe bini price tabuk 799. Hwnkhe friends, amo machine ang choose khaimani tei kisa special reason tongo. Ang oino choose khai mankha mo, but omo choose khaimani karon hwnkhe aro hwnkhe Type C bai port tongo. Hwnkhe norok tabuk to basically phone rogo Type C port mangno. Hwnkhe norok nokni phone ni charger Type C port bai no amono mane use khai mannai ta. O machine battery bai bo cholio. Hai phano norok amono norokni phone ni je charger Type C port bai bo use khai mannai. Hwnkhe aboni bagwi no mo easy to use wngnai. Amtwi hwnwi ang o machine no choose khaikha. Bini price hwnkhe 799. Control D company ni tinta BP machine ang norokno giveaway khainai. Hwnkhe abo norokni bagwi helpful bo wngnai, because chini o jehetu medical and health related channel. Hwnkhe I hope norok buji mankha na je o giveaway tamo rwjaknai. Hwnkhe I hope norok bo hamjakkha na. So norok o giveaway participate khaidi. Ang norokno mane tamsa ang muchungo norok jeswk kwbang mansak o giveaway participate khaidi. Hwnkhe norokni family members and friends rokno bo participate khai rwdi. Jeswk kwbang borok participate khainai norokni family hoite, aswkno norok o prize no mannani othoba o giveaway no jitinani mane easy wng thanai or chances bangwi thanai ta. Hwnkhe jotono giveaway participate khaibaidi. Hwnkhe tini bagwi aswkno kobokmung. Till then, stay fit, stay healthy and subscribe to Energetic Tiprasa YouTube channel. Tei se haino hai chwng malai phinai kwtal kaisa interesting video. Hambai.